Begini pengakuan delapan pelaku curas yang diamankan petugas Polsek Sukarame, Palembang. Polsek Sukarame, Palembang menangkap sekumpulan pemuda tersangka pencurian dengan kekerasan dengan modus tawuran yang kerap meresahkan warga, Selasa, 8 Februari 2022. Setelah ditangkap, para pelaku diinterogasi pihak kepolisian dan wartawan bagaimana cara mereka melakukan kejahatan tersebut. Dari kedelapan tersangka ini, Bang, berapa orang yang masih di bawah umur? Ada tiga orang yang masih di bawah umur. Berstatus masih sekolah semua? Iya, masih. Ada yang masih sekolah, ada yang sudah pengangguran atau tidak ada sekolah. Yang soal tebusan tadi, Pak? Gimana? Yang minta tebus motor lewat TSK tadi gimana? Iya, itu karena dari TSK dengan pihak korban itu ternyata kenal. Jadi pihak tersangka ini menghubungi korban untuk mengembali motornya, namun mereka minta duit sebanyak 400.000. Tapi tidak dikabulkan, Pak, ya? Tidak dikabulkan, malah motor itu, karena mungkin korban kenal dengan tersangka, jadi ditinggalkan di jalan. Yang malam Sabtu mana? Kau yang malam Sabtu ya? Malam Sabtu semua ini. Sabtu malam Minggu. Semuanya. Yang dapat motor mana ini? Yang boleh metik, korban. Boleh metik. Yang metik, yang metik. Sini? Ini beda, ini beda. Ya. Beda, beda grup. Ya, ini dapat motor satu kan, Bang, dia, Bang? Dapat satu. Dapat satu, ini dapat. Nah, kau dapat motor dari mana caranya? Hah? Kau dapat motor dari mana caranya? Nah, menang aku tuh sebelumnya kan balapan ya. Lagi balapan dulu nih, nih, nih. Balap liar. Iya. Di mana? Di Basuki Rahmat. Basuki Rahmat. Jam berapa? Sekitar jam 2 lewat lah, 2.30 lah. Terus bisa mengarah ke tindak kejahatan seperti apa? Kami ni lagi parkir motor tu lah. Kami lagi parkir, ya lah, diparkir di sebelah. Oh, dilempar. Terus? Kejar, kejar, kejar. Ya lah, yang motor aku kena, motor aku kena. Ya lah, kami ngejar, Bang. Tawuran. Sampai ke Simpang Limo. Sampai dia tu Simpang Limo yang sikok tu yang apa, yang banyak lurus, yang ke kanan, yang sebelah kanan ke kanan. Nah, terus korban jatuh saat itu, enggak? Bukan, jadi pas kami jengok, pas kami belok ke kanan, SMA 17 tu, nah, lah ado wong kena gebuk, Pak. Nah, kena gebuk. Begitu kena gebuk, kawan aku bertiga ni kaget lagi, dengar aku lari. Bukan, aku kan. Yelah, akhirnya. Bukan, rombongan kon lah yang galak sweeping-sweeping di jalan, bawa senjata tajam itu. Motor itu didapat di siapa? Motor itu mana? Motor aku, motor di orang Epoch, Epoch. Hah? Epoch. Epoch. Kalau yang ini, yang ini. Kamu bawa senjata tajam? Oh, ini yang penting. Yang tengah ini. Hah? Ya, yang ambil motornya, ambil motor. Ini kata. Apa ya, senjata tajam apa yang kau bawa? Yang ini. Siap, siap. Itu, Pak, parang. Parang. Itu parang, parang dari rumah? Parang siapa yang bawa? Ini yang bawa. Tugas kau apa? Aku cuma disuruh bawa motor, bawa motor ya. Ah, terus kau metik? Bawa motor. Bawa motor siapa? Korban. Kenal tak kau dengan korban? Kenal. Nah, ngapa kau tega ngambek motor itu? Iya, aku kali ini kucek dia, telepon, suruh ngambil di rumah. Ngap, terus? Apa dah? Galak dia. Nah, jadi? Tapi memang rampok. Aku yang minta ya. Siapa yang minta duit 400.000 itu? Hah? Ini minta ya. Minta ganti HP kawan pecah, Pak. Karena dikejar dia. Pertama dia dulu, Pak, ngejar kami. Jangan lu, jangan lu. Tidak. Kejari. Ini bawa parang. Yang bawa kayu sama bawa Yang mana bawa kayu? Ini bawa kayu. Di bawah umur ini, Bang? Ini melempar pakai batu. Oh. Yang bawa kayu siapa yang bawa kayu? Ini bawa kayu. Oi, kamu ini, eh. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.